Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord Savior Jesus Christ, and I hope you all are doing well and you all are going through your lessons. And ami khan pura laga lessons khan, it's very useful and important in our ministry work na, that we are learning. Ami khan hiki ase kinaka Isor laga mission ke na, the responsibility which God has given to each one of us na, ami khan laga life te dia Isor para calling, tai laga election na, sab to ami khan ke call kura laga, tai laga etu laga purpose na, ami khan buji kena etu kam kuribole, etu lessons khan sab ami khan ke bishi useful ekta ami khan hiki ase ami khan laga life karne. So, previous lessons we have learned that how we should, Isor laga etu mission kam kuribole ami khan kinaka ami khan laga life thakibo lage na, as we have to be witness for Christ using our opportunities na, wherever we live na, kutte ami khan thakile bi ami khan laga life laga testimony para hoile bi ami khan kinaka Isor laga gospel ke ami khan kuribole, kobole paribo, or ami khan kinaka ami khan laga faith ke ami khan defend kuribole paribo, or kinaka apostles khan na, they have achieved na Christ mission to all over the world na, sab jaga te kinaka tai khan, Paul hoile bi na, prophets, teachers khan, or kinaka na New Testament te ami khan hikishe from the book of Acts na, etu sab throughout all these lessons we have learned na, kinaka Isor laga kam kuribole na, Gentiles khan ke, Isor na jana khan ke save kuribole, win kuribole, ami khan laga life te kinaka kinaka ami khan laga abilities hoile bi, ami khan laga Isor para dia laga gifts hoile bi, kinaka ami khan use kuri kena ami khan souls ke save kuribole paribo. So today we will learn lesson 5, page number 192. Using our household to achieve Christ mission. So in lesson 1, we learn that Christ has a plan. He wants new churches to start all over the world. Christ has a clear method for how to do this. First, leaders must teach the gospel message in important cities. Then they must gather the new Christian to local churches. Finally, leaders must train leaders for the new churches. The new church must all witness in their town and cities. Church are big families that consist of smaller family or household. Christ gave clear instruction for both churches and household. So today we will learn that using our household na, ami khan laga ghor para kinaka etu Christian Christ mission fulfill kuribole paribo na. So household are very important to Christ. The most basic part of the church is a strong household na. Ekta strong household na, it is a basic part of the church, and Christ carries out his plan to spread the gospel message through household. In this lesson, we will study the story of Cornelius. We learn about Cornelius in lesson 1, becoming a disciple. Now we will learn more. We will learn how God used one household to spread the gospel message. Na, lesson number 1 te ami khan purishe kinaka Peter first tai laga, tai Gentiles logo te kotha kura time te na, tai Cornelius na, Isor laga kotha hunishe, enaka ami khan lesson 1 te ami khan dikhi paishe. So from the household of Cornelius na, kinaka na, he uses to witness for Christ na. Isor laga kotha karne witness hobole kinaka Cornelius laga ghor tu use hoise, etu ami khan etu lesson te ami khan hikibo. So, from Acts chapter 10 verse 1 through 33. Aji ami khan hikibole etu passage luishe, Acts chapter 10 verse 1 through 33 na. Ete ekta man, ekta mota ase, tai laga naam tu Cornelius, na? There was a man called Cornelius in Caesarea. So he was a captain in Roman army. Na? He was a captain of a group of leaders called Italian unit. So Cornelius was a good man, and he and all his family worship God. Na, tai bishi bhal bhal kam kura ekta manu thakishe Cornelius. He gave generously to the poor, needed help, and he prayed to God. Na, and it was about 3 o'clock when he was praying. Na, tai pratna kura time te, 3 o'clock in the afternoon, he had a vision. Tai ekta vision dikhishe. So he clearly saw the angel from God. And the angel came into his house. So angel said, "Cornelius, Cornelius." Cornelius was afraid and he stared at the angel. Cornelius said, "What is it, sir?" The angel answered, "God has heard your prayer and he knows about your gift to poor people. He is pleased. Now send some men to Joppa to fetch a certain man. His name is Simon Peter." Na? Tate Cornelius tai pratna kura time te tai ekta vision dikhishe. Etu vision te angel para ai kena tai mati kena koishe, "Apni bhal ki ki kam kurishe, etu sab moi, etu sab tai jane na, or and tai khushi paishe enaka na, and he's pleased, and God has heard your prayer, and he knows your gift to poor people, and he is pleased. So apni laga manu khan ke na Joppa kuri kena ekta jaga te send kuribi, tate Simon Peter kuri kena ekta tate thaki ase enaka. So he is staying with Simon who makes things from feather na. Simon Peter ekta tai Simon logote enaka thaki ase, tai leather kam kura manu ekta logote thaki ase koi kena angel para vision te Cornelius ke koi ase. So this Simon house is by the sea na, sea laga usor te thaka laga ghor ase. Then the angel went away na, angel ekdam jai jaise Cornelius ke etu kotha kuri kena. So Cornelius called the servants na, tai laga two servants khan ke mati kena tai Joppa te na, tai khan ke pathai dishe. So next day, about noon, afternoon hua time te, etu Cornelius para send kura man to, manu khan to, mota khan to, they come near to Joppa na, ekdam etu jaga usor poncha time te, Peter went up to the roof of the house. Tai Peter bi prayer kuribole na, tai laga ghor upar te tai ja time te, tai pray kura time te, ekdam he became hungry and he wanted to eat na. So while people were preparing the meal, he saw a vision. Ekdam tai bi ekta vision dikhishe. To etu vision ki thakishe, heaven open and something came down na. It was like a large sheet. It seemed as if someone was holding into four corners, and it seemed as if they were bringing it down to the earth. So there were all kinds of animals. So Peter para vision dikha to ekdam heaven para ekta sheet nishna na, or etu four corners to thuri kena konba thaka, or tate sab animals na, reptiles, birds, different kinds of animals tate thakishe. So voice said to him, "Peter, get up and kill these and eat them." Na, ekta awaz huna to Peter, apni uthibi aur etu apni kati kena khabi. So Peter said, "I will certainly not do that." Moi ketia bi etu nakuribo. Kile moi etu unclean ke na, biya, litra ke moi khabole napare bo, enaka koi kena na. So, "And I have never eaten anything that it is not proper to eat." The voice spoke to him again. It said, "God says that these animals are clean." So tate ekta aur awaz aishe na, to Isor para koi ase, etu apni, etu clean ase, etu sapha ase, etu animals khan. "Do not say that they are unclean." Na kobi etu biya ase koi kena na. So this happened three times. Three times etu enaka hoishe. So then suddenly the sheet rose up and it went back to heaven na. So to etu ekdam, etu sheet to ekdam upar uthi jaishe aur enaka ekta vision na, Peter para pratna kura time te tai dikhishe. So Cornelius' men arrived and they stood by the gate. Peter was thinking about what the vision meant. To Peter ini etu vision dikhi kena tai bujibole para nahi, etu ki vision ase. So Cornelius para send kura manu khan ahi kena Peter ke call kuri ase. They called out. They asked, "Is Simon, who is called Peter, staying here?" Peter ete thaki ase, enaka hudishe. So while Peter was still thinking about the vision, Holy Spirit spoke to him. The Spirit said, "Simon, three men are here and they are looking for you. So get up and go downstairs. I send them. So do not hesitate and do not worry. Go with them." Peter went downstairs and said to the men, "You are looking for me. Why have you come?" "Captain Cornelius sent us," they replied. "He is a good man and he worships God. All the Jewish people respect him very much. God's angel told Cornelius to invite you to his house. Then Cornelius can listen to your message." Peter invited the men to stay as guests for the night na. Cornelius para send kura khan manu khan ahi kena Peter ke etu sab koi ase, ami khan laga leader na, ami khan laga leader Cornelius laga kotha koi ase, sab manu tai ke respect kure, tai Isor ke worship kure, tai apni ke tai laga ghor te invite kuri ase koi kena na. So next day he got ready and he went with them na. Peter ready hoi kena tai ke logote jaise. So some believers from Joppa went with him. The day after that, he arrived in Caesarea. Cornelius was waiting for him there. Cornelius had invited his own relatives and best friends, and they were with him. As Peter went in, Cornelius met him. Cornelius kneeled at Peter's feet and he worshipped Peter. But Peter made him get up. Peter said, "Stand up, I'm only a man like you are." Peter continued to talk to Cornelius as he went into the house na. Tate Cornelius Peter ke dikhi kena kiman respect kuri kena na, kiman tai ke wait kuri kena thaka ekta dikhi pai. Tai laga relative, tai laga friends na, tai laga close friends ke tai invite kuri kena Peter ke tai rukhi ase, Isor laga kotha na hunibole na. Kiman ekta tai laga life te na Isor ke, tai laga ghor na Isor laga gospel ke spread kuribole kinaka tai ready hoi kena thaka ekta mon ami khan ete dikhi pai na. So Peter continued to talk to Cornelius and he went to his house. Many people were there. Tate Peter para Cornelius ke, Cornelius tai ke respect kura time te koise, "Apni uthibi na." Cornelius kneeled at Peter's feet. Peter laga thin to thuri kena tai kneel out kuri kena tai ke respect dia time te Peter koise, "Apni uthibi, moi apni nishnai ekta manu ase," koi kena na koha to. So Peter tai ke kotha kuri ase na, "Moi to aibole mon nei na, moi laga rulers khan, they do not allow Jews to visit Gentiles na, and they do not allow them to be with Gentiles. But God has shown me that I must not consider anyone as unclean or unsuitable na." Enaka hoi kena vision dikha karne na Peter Cornelius laga ghor te aise na. Peter laga bhabna, vision dikha time te etu unclean ase na, enaka laga bhabna thakise. Ami khan bi, ami khan laga mission work kura time te, ministry kura time te, ami khan kisam kisam manu khan ke ami khan log pabo, ami khan bhal na paha, na biya niyam dikhi kena dikha laga, enaka laga situation, challenges, ami khan laga life bi log pabo. So, ami khan laga life te Peter nishna na, ami khan laga mindset bi, mentality bi enaka thakibo pare. Hoile bi na, Isor karne tai khan precious ase. Tai khan kinaka thakile bi, madu kha laga te hoile bi, biya laga niyam te na, jai kena thakile bi, Isor na jana khan na, Isor laga usur te tai khan bishi precious ase, tai khan laga soul bi na. To Isor laga ichha to etu soul ke save kuribole laga na, etu hi main ami khan laga mission work ekta thakibo lage na. Bar bar outwardly ami khan na sai kena na, outwardly ami khan saise koile ami khan Isor laga kam te fulfill kuribole na paribo na. But by the guidance of the Holy Spirit na, kinaka Peter vision paise, kinaka Cornelius vision paise na, kiman Isor laga plan na, kiman miracle ase na, kiman ami khan bhabna kuribole bi napara na, enaka ase. Cornelius tai Isor ke jana karne na, Isor laga gospel ke tai accept kura karne na, Isor tai ke vision dikhaise na, enaka Peter kuri kena ekta Isor kam kura servant apni laga ghor te invite kuribi na, aur apni laga ghor to na tai kinaka use kurise na, how he used his household to spread the gospel for the mission work na. So kiman bhal ekta example ami khan yate dikhi pai. So when you invited me, I agree to come. Now I want to know this. Why did you invite me? Next page, 194. So Cornelius answered, "4 days ago I was praying at home. It was about this time, it was about 3 o'clock in the afternoon. Suddenly a man stood in front of me. His clothes shone. He said, 'Cornelius, God has heard your prayers. He knows about a gift to poor people. Now send someone to Joppa to fetch Simon. He is the Simon who is also called Peter. He is staying with Simon, who makes things from leather. He is staying in this Simon's home. The Simon lives near the sea.' I sent someone to you immediately. You were kind and you came. Now we are all here with God." Na, ki ki Cornelius laga vision te ki ki tai paise, kinaka angel para ahi kena tai ke koha laga kotha to sab tai Peter ke koi ase na. So Peter etia koa to, "You are kind," na, no, Cornelius Peter ke koi ase, "You were kind and you came," na, moi laga invitation apni accept kuri kena apni aise. So ami khan sab ete ase na, ami khan, aur ami khan Isor laga kotha huni bole na, now we can listen to everything that the Lord has told you to say na. So Isor para ki ami khan ke kobole mon ase, apni para, apni ke, apni para ami khan huni bole mon ase koi kena Cornelius na best example. Cornelius tai laga ghor to ekta mission kam kuri bole na tai khuli dia na, kiman ekta bhal example ami khan ete etu passage para aji ami khan read out kurishe. So in this lesson na, from this lesson today we have to learn that we have to use our household for Christ's mission na, to fulfill God's mission na. Ami khan laga friends khan ke, ami khan laga relatives ke, ami khan laga neighbors ke, Isor na jana khan ke ami khan laga ghor te invite kuri kena na, Isor laga servant ke na time di kena ami khan enaka ami khan laga ghor bi Isor kam kuri bole khuli di bole paribo na. So next page, 195. Jeff Reed para tai laga commentary te likha, from this passage tai ami khan ke or in elaborate way te ami khan ke teach kura tu Peter taught the gospel message to the Gentiles in Cornelius' home na, ami khan first chapter te etu ami khan purishe. So this was the first time the Gentiles heard the gospel message. So Luke did not write this passage to teach about household. However, in this passage we can learn about how household can spread the gospel message. Consider what Luke wrote in two places. Luke wrote, "Cornelius was a good man. He and his family worshiped God." Luke wrote, "Cornelius had invited his own relative and best friends. Cornelius invited many people to hear the gospel message, and everyone heard the gospel message together for the first time." Na, kinaka Cornelius para tai laga ghor Isor laga kam karne khuli dishe. So from this important idea, the first time that someone taught the gospel message to the Gentiles. Kinaka Peter para na Cornelius laga ghor para Isor laga kotha kobole na, etu gospel message kobole kinaka tai Gentiles khan ke kinaka tai use hoise, ete ami khan dikhi pai. So we learn more about household in the Acts and in the letter to churches. God often used household to spread the gospel message. In Acts 16, a prison officer and his entire household believed the gospel message na. Ami khan sab jane Paul aur Silas para worship kura time te na, kinaka etu prison laga tate kinaka earthquake nishna Isor laga atma laga presence ahi kena tate kam kura aur etu time te a man called Chris, ekta prison officer na, tai entire tai laga family gospel ke tai accept kurishe, enaka likhi kena ase na. The Acts 18, a man named Crispus and his entire household believed the gospel message. So Paul wrote many letters to the churches. In his letters, Paul wrote about how household could help to start new churches na. Paul para likha laga letters te ami khan dikhi pai kinaka household na, family te, ghor te kinaka ekta new church, ekta church start kuribole kinaka household na was a key, ekta key hoi kena kinaka etu kam kuribole parishe. So he wrote about how household could spread the gospel message. Paul wrote about this idea 14 times. We have already learned much about household. God intended that household should be important witness for Christ na. Isor laga naam uncha hobole, testify kuribole na, household is important. So in Titus 2, we learned that our household must make the gospel message attractive. We do this by the way that we live. In Titus 3, we learned that we must do good deeds and have good occupation. Na, last previous chapters te, ami khan ki ki chapters te ami khan purishe, in Titus 2, in Titus 3 te likha laga ami khan last chapters te ami khan etu purishe. So we learned that we must do good deed and have good occupation. Then people will want to hear the message, gospel message. In Ephesians 6, verses 1 through 4, we also see that household are valuable for the future. Parents use their home to teach the gospel message to their children. This is important so that we will have strong household in the future. Na, parents khan tai khan laga bacha khan ke bi bhal para Isor laga gospel tai khan ke bi hikai kena na, to enaka hoi kena ekta strong household kuri kena future karne ami khan secure kuribole paribo. So God intend that our whole household should be powerful. They are at the center of God's plan as they help to spread the gospel message. Na? Household is the center of God's plan. It helps to spread the gospel message. So our household are essential parts of God's household, local church, na? And our household should never be separate from local church. Ami khan laga local church para ami khan laga ghor ketia bi separate na thakibo lage. We must never separate the gospel message from the church. So ekta second ekta teacher bi ase, tai bi na, etu in the book of Acts, Luke often used the Greek word oikos. OIKOS. This referred to people who are a part of the household. Sometimes Luke used this word to refer to a family. Na? Oikos means family. Okay, so usually the people in that family believe the gospel message. Here are some passage where Luke used oikos in this way. She, the Lydia, and all the people in her household, oikos, were baptized. Na, Lydia laga family te thaka sab manu baptize kurishe na. So they answered, "Believe in the Lord Jesus and trust in him. Then you will receive salvation." So this is a true for your family, oikos. And it is true for everyone who lives with you. At once, Acts 16 verse 31, at once he was baptized, and so was everyone in his household, oikos. He and his family, bracket te oikos, were very happy because they believed in God now. Crispus, the leader of a synagogue, believed in the Lord, so did everyone in his family, oikos. So there are so many families ami khan ete dikhishe, Lydia family, Cornelius family, na, and Crispus family, na, tai khan sab kinaka Isor ke believe kuri kena, na, baptism luishe, Isor ke accept kurishe, tai laga kotha ke believe kuri kena thaka, etu sab family ami khan ete dikhi pai. So Luke also used the word oikos to refer to people outside of a particular family. Here are three passages where Luke used oikos in this way. Cornelius and all his family were good and they worshiped God. Cornelius had invited his own relative and best friends, oikos, na? Of the outside of a family also, we can refer to as a inside, na? Ami khan laga friend, ami khan laga parents khan, ami khan laga brothers, ami khan laga sabke, na, oikos bi, or ami khan laga relatives or ami khan laga best friends, na, from outside, na, it also referred as a oikos. So also in the Acts chapter 11 verse 14, Peter told Cornelius that God said, "He, Peter, will tell you how you and everyone in our household, oikos, can receive salvation," na? Kinaka Cornelius ke vision di kena, na, Peter para ai kena apni khan ke kinaka salvation laga rasta ase, etu kobo koi kena, Cornelius ke angel para etu koishe, ami ke last etu te ami khan hikishe, etu laga lesson te ami khan hikishe. So Luke used the word oikos to refer to more than just a personal family. Cornelius included many other people in his household. He invited other relatives, servants, neighbors, and friends to hear the gospel message, na? So this is also a oikos. Etu bi ami khan oikos kobole paribo. Cornelius laga ghor te, na, bahar para manu khan bi ai kena Isor laga kotha hunishe. So in the last paragraph te aibo, page number 197, last paragraph. Every Christian has an oikos. These are people among whom we live every day. This include our family, our friends, our neighbors, our co-workers, our club members. We all need to think carefully about how we can spread the gospel message to all of these people, na? So main ami khan laga mission work, na, ami khan laga mindset, na, kinaka thakibo lage Cornelius laga, na, with this good example, na, ami khan etu ami khan laga life te practical kuri kena ami khan use kuribole paribo, na, ami khan laga friends ke, ami khan laga relatives ke, Isor na jana khan ke, ami khan laga neighbors khan ke, ami khan logote thaka, na, ami khan laga relatives khan ke kinaka, na, Isor laga kotha kobole ya tai khan ke spiritually grow up kuribole ya teachings dibole kinaka ami khan use hobo, na, ekta bhal ekta example Cornelius laga ghor, household para tai kura nishina ami khan laga mission work bi, na, ami khan Isor laga kam kuribole laga te, na, enaka ami khan etu lui kena ami khan laga ghor bi use kuribole paribo koi kena with this lesson, ami khan hikishe. I hope you all have understood this lesson. You have to go through every passage, every line of these lessons. And enaka hoi kena apni bhal para aur bi bujibole paribo. So here ends this lesson. And ete etu lesson moi khatam kuri kena next lesson ase lesson 6, Changing Our Lives. 202, 202 page number. Ete ami khan dikhi pai to change our lives na. So this lesson is a practical lesson na, practical of our life. Ami khan laga practical kura laga, ami khan laga life ke na, practically ami khan hika laga five lessons de ki ki ami khan hikishe, etu practical kura laga ekta lesson ase etu ami khan laga life karne. So first, you have to think deeply na, apni olop time loi kena etu five lessons de ki ki hikishe etu revise kuri kena na, you have to think deeply and what you have learned na, and this you have to pray na, apni ekta page te likhi kena ki ki etu lessons te moi hikishe etu sab apni hiki kena, you have to ask the Holy Spirit to work in your lives na. Isor, moi ki etu hikishe etu lessons para, how I have to achieve Christ's mission na in my life, wherever I live, using my opportunities na to witness for Christ. Kinaka moi apni laga kam de to use my household na, etu sab point ami khan hikishe, how we have to defend our faith na, how we have to spread gospel message na to the Gentiles. Kinaka tai khan logo de ami khan Isor laga kotha to more attractive way de, more powerful way de, more effective way de kinaka kuribole paribo na, etu you have to think deeply, and you have to pray to God, to the Holy Spirit na, Isor laga atma karne na apni laga life de kam kuribole na, or apni laga life de Isor khushi napaha kiba niyam thakile etu philai dibole na, etu de bhabna kuri kena Isor logote pratna kuribole, Isor, moi laga heart ke change kuri dibi na, moi laga faith mature hobole dibi na, etu sab desire rakhi kena Isor logote pratna kuri kena na apni laga life change kuri dia etu lessons para na, to do practical life, to change your life na, etu lesson ami khan ke etu hi hikai ase. So you have to think that what new beliefs have you developed na, what has God begun to do in your life, what choices do you still need to make, what affected you the most, what made you aware of your own sin, what excited you the most, how has your philosophy about life changed na, etu sab apni ekta paper de likhi kena, kinaka moi laga life change hoishe, moi ki aji hikishe, moi laga beliefs to moi ki moi laga life de develop kurishe, moi kura laga pap to moi laga life de kinaka effect hoishe, spiritually kinaka effect hoishe, mentally kinaka effect hoishe, moi laga family kinaka effect hoishe, moi laga biya niyam na moi dikhai kena, etu sab ekdam bhabna kuri kena, Isor usur de rakhi kena na, ekta main ekta prayer request kuribole laga to, Lord, you use me for your mission work na, apni laga kam kuribole moi ke apni use kuribi na, and Lord, in God's mission na, etu hi moi laga life laga center part ekta hoi kena moi laga life ke apni badli kuri dibi, aur moi laga life change hobole dibi koi kena na, etu ami khan laga life laga ekta decision loi kena Ami khan laga life change kura laga ekta ase. Etu lesson 6 te etu ami khan ke hikai ase. Aur etu karne etu section etia ete end hoise. Apni laga life te apni Isor logote aur commit kuribole, dedicate kuribole, surrender kuribole, aur bi apni laga life change hoi kena Isor laga kam kuribole effective hoi kena, powerful hoi kena na, Isor laga hath te apni laga life surrender kuri kena na, Isor khushi pa laga, Isor laga, that God's mission na, apni laga life te fulfill hobole dibi koi kena, enaka hoi kena apni laga life every day surrender your life. So from this lesson moi ete end kuri ase. I hope apni khan sab buji luise. Or from next onwards we will come into the next section, that is the last section of this book. It's a cultivating habits of the heart na. Etu lesson bishi bhal ekta lessons khan ase. The next class te moi etu, I will teach you this lesson, and in page number 200, 208, 209, 210, 211 te there are word meaning ase, apni khan buji bole na para kiba meanings, words khan thakile ete apni khan etu pabo. Last chapters te ami khan ki ki words a time te apni buji bole na para, etu sab ete meanings khan ase, apni khan etu bi go through kuribi. Or apni khan aha time te apni khan assignments pabo, etu karne apni khan etu last kiman chapters, kiman lessons khan ami khan hikishe, etu bhal para read out kuribi. Or questions a time te apni khan, if you have not gone through, you will not understood na. Etu apni khan questions ke buji bole na paribo. Etu karne take your time, spend your time with your book, read all the chapters, lessons, revise kuribi bhal para. Apni khan etu te time spend kuribi koi kena moi apni khan sab ke encourage kuri ase. Thank you and God bless you.